ja Tammsõbrust Realju. Tehke häält kõik! Okei, siin on mul debüüt. Tulen jõuta Tammsõbrust. Aeg. See tüüp on mingist Tartust. Ma ei tea, selle kohta ei okei. Ma kuradi vaatasin sulle otsa. Särk seal ei jobi lõuaga, aga see tüüp vajab siit. Särk minu ome, või emaga on. Okei. See asja jooksis kokku. Ma võibolla ajan veits teemad kõrvale. Ma lähen natuke mujale. Aga asja on selles, et... Okei. Sa räägid mingisugusest prostitutsioonist. See asja läheb siin veits viltu. Tõusad hommikul üles, näed, et... Oh, fuck, miks mu munn on viltu? See asja oli siin natuke okei. Tead kahte asja. Esiteks, sa oled idioot. Ja teiseks, sa oled okei. Ja vaata, koolis oled ainult kaheline. Ja ainukene tüüp, kes sulle persi lõikab, on musta nahaline. Ja vaata, okei, mu liimid ei toodan hästi. Ma tean, okei, see tüüp ajab mingit sitta. Sa vaatab mulle otsa ja sa piinled. Aeg. Aeg. Jõu, ma arvan, et Realju võitis.